Nuevamente en el video y ahora voy a hacer una broma a mi compañero. XD. Es mi perro. Es muy normal. Solo que camina en la pared. Lo tienes que bajar con una escoba. Es mi perro. Solo que camina en las paredes. Lo tienes que bajar con una escoba.